panigan, kundi ang tama. Tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Maabig, makayaga, masayaksak, tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumiringel na sayan programa tayon Orly in the Morning. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma dakayo iti nasayaat nga kasasaad. Tatta nga aldaw iti Biyernes. Petsa 10 ti bulan ti Abril. 2026. Kantabay tayo ed technical side, Ka Edwin Inong. Say amigo yo, your one and only in the morning. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma dakayo iti nasayaat nga kasasaad. Naragsak ken nadur-as koma ti panagbiag tayo. Aray manonaan iran impormasyon, balita. Kulaan kasi nen Apo Presidente Bongbong Marcos. Nakar kasi nen Presidente akin et anggapo ray engagement to, anggapo ray activities ya ipapaway dan wabman so presensia to nia, ta piano wala tay tatawagen tayo na proof of life. Ani amayamay ya ompapaway ira ya impormasyon na balita lautla dia ed social media. Piano komon na bural, naekal iraratan ya agam-agam na saray ombaley. Dapat mampanengneng. Anggano diad live video lambengat. No antokaman kasi so ontan lan kipapasen na abig laman na say presidente. Fuel subsidy met. Sakey nin headlines tayo, fuel subsidy. So, ipatonton na gobyerno, walay 10 piso ya bawas kada litro na say oil product or products parad saray kabiangan na public utility vehicles. Ya atan et maximum ya 150 liters kada simba diad loob na sakey o taloran na bulan. Good morning! Good morning nga pala sa aking apo doon sa Canada. At si aking manugang si Hazel, papunta na ng airport. See you soon! Likewise, sa aking anak na si Frangel at kay Isabel. Ingat-ingat kayo dyan. Manikarma tayo, ta pian naekal lamet yay paratan tayo nen karuman. Severe lalangolan na panateng. Tila nanaekalan na say allergy. 22 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Mangipatonton so gobyerno na sayay 10 ran odino 10 pesos ya bawas kada litro na say oil products ed public utility vehicles. Ya walay maximum ya 150 liters kada simba ed loob na taloran bulan. Aya so impalapag nen Presidente Marcos Jr. Pero dapat komon live ya mansasalita. Nanengneng ed TV, ed social media, ta piano naekal so agam-agam na saray totoo no anton talaga la so agawad sikato nia, ta ibabaga ra lanti, mayamay so pulis ya wadtan ed St. Luke's Hospital ed BGC, Bonifacio Global City. Ya walad Room 304, kuan na saray netizens. Ta piano nakabatan no anton talaga so real state na health condition na abitlan na presidente, no sarag to ni kasi so mampabatik na gobyerno o sikato kasi et incapacitated. Ta ni say onaak to natan, say Executive Secretary Ralph Recto so mitutuyaw ed sararaya so nagagawan meetings, engagement, activities ya dapat komon say presidente so wadtan ya mangidadaulo ya singa sayay meeting na Unified Package Livelihoods, Industry, Food and Transport, odino tatawagen ya Uplift Committee. Say inmarap ditan, Secretary Recto, aliwan si Presidente, pero say ibabagad balita, aya kono so mangigaganggan. Si Presidente mismo so mangigaganggan. Ya singa saya so subsidy, fuel subsidy ed saratay public utility vehicles. Impalapag na abitlan na presidente, importante ya, kuanto, lapud pigaray transport cost so ontan lan nairapan odino nairapan ed sayay itatagey na presyo na saray sasaliwen lautlad saray panangan tan pankaukolan na ombaley ya aya et epekto met na satay itatagey na presyo na oil products ya aya et napiano naibsan odino nabawasan so ontan lan sasakbaten ya irap. Kailangan kuanda itay fuel subsidy ya ipatonton labat iraraya ed saratay lehitimon gasoline station ya araya et aprobado tan momonitoren na Department of Energy. Singa aliling to ratan accredited ira ya gasoline stations. Gawaen da ya kono, ta piano nasiguron maayos so batik kurang na inagew-agew ya pambibilay na saray ombaley tan aya et ginawa ya walay gegemtan ya naprotektaan iray Pilipino balikas na abitlan presidente ed press release to nia. Okay, amay-amay la ingen so ontan lan espekulasyon ompapaway, amay-amay opinyon, amay-amay reactions ed sayay kipapasen na abig laman nen Apo Presidente Bongbong Marcos. Say pankelawan tayo, marakel met ed saray kabiangan na mainstream media, ag da ipapaway no anton talaga so sitwasyon. Mankumplik iray ipapanengneng da ran file, video odino video ya ibabagan wadman ya mansasalita ed ginawan anibersaryo na Araw ng Kagitingan. Duaran heneral so mangipapalapag, atati, agagi mi ra, ya ibabaga ton anengneng to diman ed tan wadman mismo ya inmatindi ed abitla ya okasyon ya diman kono nansaludo ni, nansaludo si presidente ya ed sararatay sakripisyo na saray sundalo. Piano naala ti labat la so kawayangan na bansan Pilipinas. Aman ya insakripisyo ya bilay na marakel a sundalon inatey ed satay Bataan na Death March. Ya diman, atati, agagi mi ra, ginawa tan so ontan lan okasyon ya ipapaway da ya nansalita diman si Presidente. Pero si ibabaga met nen datin Chief PNP, retired General Lomibao, anengneng to met kunod telebisyon ya wadman ed Capas, Tarlac. Ay, anto la ya? Duaran general ta ra, si Querubin diman ed Samar, Bataan. Si General Querubin, kaiba kono diman ed Bataan ya kaiba si Apo Presidente Marcos. Say ibabaga met balet nen General Lomibao, anengneng tod telebisyon, walad Capas, Tarlac. Ay, anto la ya? Pero tetepeten da met balet, akin inyalis da la so Camp Crame diman ed Saint Luke's, agin nagkarakel na saray pulis ya manbabantay diman no siopaman kasi so pasyente ya babantayan diman tan mansasbi iray kabiangan na saratay konboy na luluganan na saray talagan araya, aliwan basta-bastan luluganan so onlulog diman konboy. No siopa ra ratan, atati, agagi mi ra, so lalaen da diman, no siopa tan so dadalawen da diman. Pero nengneng yo, nengneng yo ed samay ikikindan na file video, kabaleyan. Atan tayo met la lanti diad say tatawagen tayon artificial intelligence. Ano pang tawag natin doon? Yung mga editing. Ed sararayay nyaratan a video-video, anggano siya bibilang dia ay. Akayo nga dia manpoprograma, onya so kawes ko, sananey so ompaway, editen da, akabarong Tagalog ka, walay buek mo. O, sarag da la tan agawaen ed panamegley, atati, agagi mi ra, na teknolohiya. Say lingo da labat lanti, wala ra may ag da nakal ira may pitsa. Ag da nakal ira may pitsa, ag da ni imano, 2025. Kargaan da natan na 2026. Dia balang mo, nangkaruman labat ya nansalita, ta 2026, kuanto. Pero no babantayan mo maong, butingtingen mo maong mayan, so walay ipapaway da ran file video, amay bisita da, pare-parehoy sulong to, pare-parehoy sunglasses to, pare-pareho namin. Et samay 2025, et singa ag ka nansalat nen 2026. Say kuana, baka paborito ton kawes tan paborito ton eyeglass imay susulong to, kanyan ag la mansasalat. Pero nanengneng yo balet, ha? Say pitsa, duma. Ontan to met, mangipapaway ira ya mabisbiskeg ya onaakar, awit toy folder, tan onyorung ya mankandak na cabinet meeting ed saray opisyales, sekretaris na gobyerno, et mankelaw ka, akiwan man si datin Senador Juan Ponce Enrile. So, amay-amay la so ompaway la ran nakin, tayo met lay Pilipino. Kasi gabay to konon ibaga yo may araw ng pagkabuhay et pagkabuhay nen Enrile, ta abilay diman ed saman ya impanengneng dan file video. Yan ang meeting, pero say pitsa 2026. Kaabay to ni Bersamin, ay, naku, makapakelaw la ra ya. Kanyan say importante, atati, agagi mi ra, komon, si Auntie Claire, gawaen to met komon ya ipatnag, i-video da, live, ya mansasalita si Presidente. Ta piano naekal, piano naekal lay agam-agam na saray ombaley, tan nanengneng a talagan wadtan ya mabisbiskeg tan sarag to nin pabatiken so gobyerno. Ni amay-amay a okasyon, pinmaway so Semana Santa, anggapoy nangelmon mensahe to. Ay Bataan diay, wala la ray impapawa iran file video. Papaway da met balet diad Saint Luke's Hospital, amay-amay a pulis. Anoman salita met si Auntie Claire, say ibaga to, "No more pain." Antam la tay no more pain, di ba? Oh. No more pain, wala nang iniindang sakit. Kagabay to ni bagatan, oy. Tulaya. Antayo kasi, et no ontan ya say presidente et incapacitated a tatay gagimira, say Vice President, sikato ya so onakto. Uliten tayo. Sikato ya so onakto ya presidente, so Vice President. Agto ibabaga ya say presidente samay Vice President, andi. Say presidente ni ditan, si Presidente Bongbong Marcos, pero say onaakto ya presidente, say Vice President. No wala ed ontan ya kipapasen, incapacitated so abitla ya presidente base ed konstitusyon tayo met itan. Manakto. Pero say presidente ni, Bongbong. Say mangipapabatik balet na gobierno ya manakto ya presidente, say bise presidente. Agda met da gagawaen tan, ha? Say papaspasan da, impeachment, impeachment. Kaso diman, kaso dia ed sararatay senadores, ta pian nabawasan ira, no nakulong man bilbilang ira, ta say i-file dan kaso et no bail recommended. Ya singa satay plunder. No daiset la ra, anggapo lay kaalyado to diman ed Senado, siyempre, desisyonan la na mayoryan totoo na Marcos. Impeach-en da la, tatay gagimira. Marereen si Senate President Tito Sotto. Baka biglan mampresidente. Kanyan dapat ipanengneng da ya mansasalita, ya live ed TV, awit toy diaryo, o diad Google, ta nanengneng mo ra may petsa a tatay gagimira. Ta piano naekal so agam-agam na saray totoo no anton talaga so agawa ed kinen Apo Presidente. Agda met ipanengneng diman ed Saint Luke's, no siopa met may wadman ya babantayan na agaylay karakel na sararatay pulis. Amay-amay so ompapaway a video ed social media ya singa satay convoy na sakey a bus tan sararatay ambulance and patrol cars ya wadman so PSG, kanto, wadman so marking sa saray PSG, Presidential Security Group. Siopa may wadman ey ya pasahero ey, paman ya akalugan diman ed saman ya bus ey, odino satan a ambulance. Tan siopa tay babantayan dad tan ed Saint Luke's Hospital. Dapat atan so ipaliwawa, ta piano ag la manduruaruwa so totoo no anton talagay agawad sikato nia. Anggapoy ompapaway ed mainstream media ya ontan iran impormasyon, balita. 40 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, kanyan makapa-stress. Ontagey so blood pressure mo, ontagey so blood sugar mo, no sika et nai-stress tan magano kan nakasawan. Pero walay suporta ed satan, walay mampabiskeg na say immune system tayo. No mambilang sikato ya so nalilikna tayo, atagey so blood pressure tan blood sugar, kailangan tayo mantumar na Pau de Arco, ta piano ombiskeg so immune system tayo, ta satay Pau de Arco et sikato ya so sakey immune system booster. Ya napanormal to so blood pressure tan blood sugar, amin a virus tan toxic na lamalaman tayo et naekal iraratan. No mambilang ansakisakit so lamalaman yo, makakalikna kayo na saratan antokaman la ran sakit, lautla ed sararatay parte na ula-ulat yo. Wala ray rayuma, arthritis, pankelat-kelat, tan amin ya klasin sakit na lamalaman. Maganon naekal iraratan. Madaling maibsan yan at dadagling ginhawa ang inyong mararamdaman kung kayo ay magpahid ng Pau Liniment, dahil sa taglay niyang Sikapmo extract ay nanunuot hanggang sa kalamnan. Kaya agad mon mararamdaman ang ginhawa na wow na wow ang pakiramdam dahil walang aw sa Pau. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ako ay si Maria Lunag ng Cordon, Isabela, 16 years old. Yung asawa ko may diabetes, cholesterol, may high blood. Narinig ko sa radyo, mabisa daw yung Pau capsule. Bumili ako, pinainom ko sa asawa ko. Gumaling siya at lumakas. Kayo, mga kabarangay ko, gumamit na kayo ng Pau capsule. Kalusugan mo garantisado. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Magic, wag mag-panic. Dahil may Globe at Easy, sa mas kinakaan. Bouncing fast and easy, no need to worry. Customer service ready para everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance Center, kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa'yo. Shopping kay gaan. Shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Nanlapo ed number one Smart dishwashing paste. Sanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi umuurong sa pagtulong, gawang-gawa sa PCSO, PCSO, hindi bumubulong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng CENTELCO. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa 1 piso. Oo! Totoo to! 1 piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptops, cellphone, o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at 1 piso! Oh, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Ompawil tayo, atati, gagimira, ta ni amay-amay mangipo-post ed Facebook, kin tayo, page tayo. Singa saya, in-forward da may post nen General Arturo Lumibao. Ya aya et ipapalapag to, atati, gagimira. PBBM's State of Health. To end speculations and fake news once and for all, BBM should face the nation on TV. I'm no fan of his, but I don't think my eyes are failing me. I saw him on TV today at the Araw ng Kagitingan celebration in Capas, Tarlac. In fairness, he walked ramrod straight, shook hands with gusto, delivered a passionate speech and saluted snappily. Palapag tan, anengneng to kono ed TV, ya wadman ed Capas, Tarlac, in celebration na satay Araw ng Kagitingan. Ya aya talagan, say panangakar ko, talagan panangakar to, talagan mabisbiskeg. Tan panangakar met na sondalo. Agi kipalamano. Tan balibali konoy pangiter to na sararatay mensahe to nilira ed selebrasyon na satay tatawagen tan Araw ng Kagitingan. Pero wala met so impost nen General Querubin, tan wala met so impost nen Mister Mike Villarreal. Aya si Mister Mike Villarreal, kabkabaten ti met ya, amimpiga ti met la yan na-interview ed programa tayo, tan kada walay selebrasyon na Lingayen Gulf Landing so onla dia, sikato met so sakey ed saray bisita. O, say kuanto dia ay, President Ferdinand Marcos deliver his speech during the 84th Araw ng Kagitingan celebration at Mount Samat National Shrine ed Bataan nen April 9, agew April 9, agew na Huwebes, karuman. Et anengneng met balet nen General Lomibao ed television ya wadman met ed Capas, Tarlac. Panon to, ya, at the same time, ya, say sakey too wala ed duaran pasen. Sige pa. Panon to ini-explica tan ay? Amay sakey, anengneng tod Tarlac. Amay sakey, wadman ed Bataan. Oh. Tan wadman kono, atatey gagimira, si Mister Mike Villarreal, veteran banker met ya. Kaiba diman si Secretary Gilbert Teodoro na Department of National Defense, tan arum ni ra ya klasin bisita. Et parpariho met yan litrato ed samay apalabas, atatey gagimiran taon. Iner la kasi so panisian tayo. San walay, excuse me, walay impost nen Sir Mike, ya say kuanto dia ay, amay met ya makinkabat sikato, tetepeten da. Proof ng kanyang malakas na kalusugan, Sir Mike, kanda. Oh, same day lang po ba ang pagpunta nyo? Excuse me. Pagpunta nyo sa Baguio sa Araw ng Kagitingan, kuan. Kay ibabaga nen Sir Mike, different days. Baguio, agawa kono may selebrasyon ng Araw ng Kagitingan nen April 8 ed sayan taon, agew na Miyerkules, diman ira ed Baguio. Ta anengneng da met ira. And then, kasumpal to man, linma ra kono ed Bataan na April 9. Panon to ya, ey? Anengneng met nen General Lomibao balet ed television ya walad Capas, Tarlac, ey. Wala met ed Bataan. Ay, tula ya. Duara-duara la, atatey gagimira, no iner so kulaan to, ey. Ag ti la natatalusan, atatey gagimira. Anto lay panisian tayo kasi ed saya? Wadman ed Bataan? Wadman ed Baguio? O wadman ed Tarlac? Kanyan say ibabaga lanti nen General Lomibao, once and for all, kailangan onapira, onapiren, omparungtal si Presidente ed television, televise, ya mansasalitan nanenengneng, ta piano naekal ya amin iraratay espekulasyon, kuanto, ed sarayan nagagawan impormasyon, balita o kontrobersyal iran issues, no anton talaga so kipapasen na abig laman nen Apo Presidente Bongbong Marcos. Proof of life. Naelew lay totoo. Naelew lay totoo, atatey gagimira. Ag ti la anta no antoy panisian tayon tua ed saya. Pero say pankelawan yo met lanti. Diad mainstream media, halos anggapoy ompapaway ontan lan impormasyon na balita. 9 minutos antes ya man alas 7 ed kabuasan. Happy, happy birthday ed kinen Yana de Guzman. Greetings manlalapud kinen Lola Aurea de Guzman. Si Miriam Dasig Bulataw, ipapakabat to met ya say tolor na kapinsan to, ya si amigo tayon Ning Velasquez, et no agew na Simba, Abril 12. Oras na ala 1 na ngarem. JR Mamaril, Marley, Vladimir Rioperio, Cecilia Morante, Jolens Antipolo, Panod Quinto, Master Sarlo, Lynn Coronel, Maxi Solis, Ray Martin Espinosa, Jane Magsano, Nards Tibay. O say kuanen Kagawad Edward Erpi, "Good morning, Kabsat Orly, say tolor nen Mister Velasquez, no April 12 na morning." Oh, April 12 na morning. Ton oras ey, si antak, ngarem, onung samay balikas nen Miriam. Sige, ta nengnengen ko ra may impupos da. JJ Gamboa, Miles Santos, Danny Biazon, Joey Mendoza Daroy, ag kono makabawas si BBM, diverticulitis. Ibabaga ra balet, stage 4 colon cancer kato lantin. Ta piano na kiniraratan, nairis ya amin iraratan ya klasen espekulasyon, tan agam-agam na totoo dapat mansalita si Apo Bongbong. Ray Martin Espinosa, siyempre, mayamay lay papawairan na kindita, say angeseng, wala la ra koni mambabalkot. Ya, akaredi la ray plane ticket, ontikyab la ra, anto la ya? Kuyang Noli Corrales, mabuhay daw ang Agila. Hey, tan ilulugay to si kapinsan ton Pilita Corrales Ugaban tan si bayaw ton Alex Ugaban. Aray avid listeners tayo. Orly in the morning. Bogs Vidal, Van Vidal, tan si Buds Vidal. Romeo Mariñas, Jamie Torrio, Victor Castro. Dakel ni ramay arum ya kangaranan ya akauna la ran nan-chat. Pasensia kayo, ah. Ta ni ayay live stream ko diad computer ya walad arapan ko, late, delayed. So, kinto, isasabi na saray mensahe to. Dia balet ed cellphone ko, dakel la. Say kuanen Dimple Fernandez, nakakahilo yang whereabouts ni PBBM. Sabi niya, "To whom it may concern" na lang kung saan talaga siya. Get well very soon. Itan la. Ta mayamay la ipapaway-paway da rayay kini, opisyales, alter ego nen Apo Presidente Marcos ya manggawa ray issue to divert the issue. Manggagawa ray arum a issue, ta pian na-divert ya talagan issue. Oh, singa saratan. Ha? Ipailan da la ra kono ray senadores na sararatay kason plunder, singa si Senador Chiz Escudero tan arum ni ra. To ni ra may arum. Ed katagey na presyoy gasolina, wadtan so crisis, say isesebel, bawal so videoke, bawal so oninom ed kalsada, bawal so tambay. Atan amo so solusyon, yan tada ya pian onleksab so presyoy gasolina. Say problema, walad gasolina. Say pangisesebel, walad sararaya. So, tatawagen ti ran problema ed kabarangayan, problemad kalye. Nanggawa la lamet na another ya pakulo si Secretary Jonvic Remulla, ya say kuanto, "Muntik na naming makorner si Atong Ang, hindi lang namin naabutan." Agay la tan met ey. Muntik na nga, hindi mo pa naabutan. Gaya kapoy na intelligence da ra ra ya sirin ey. Ha? Kanto ta intelligence fund. Balbaleg so pondo na DILG ed satay intelligence fund. Antoy gagawaen da ra ratan sirin ey? Gaya kapoy na ontan iran monitoring da, intelligence networking da. Empty-handed ira la lamang nen anapen da ya reden da si Atong Ang. Ya say kuanto, "Muntik na namin makorner, hindi lang namin naabutan." Gay la tan? No wadman, no say intelligence networking yo, no talaga wadman ed satan a pasen, di kinordon da la komon. Niliber da la. Ta iner man so batiken nen Atong Ang et ag makalusot, di ba? Gay la ra ya. Gawa-gawa ra la lamet na ontan lan gimik. Ano ba? Oh, hindi ninyo siya naabutan o naabutan kayo ng pera ni Atong Ang? Agi, mamaya la, sumpoy la lamet ya ontan iran reaksyon sa tatay gagimira. Nani, baga da lamet, nahuli na namin si Atong Ang pero nakawala. Ay. Singa antayo may kin, na tatay gagimira. Say nagagawgawa et singa, oh, ima, mandodoble-doble. Okay, singa say nagagawgawa et antayo may singa mitotongtong ira ra ya ed kindergarten. Mitotongtong irad daycare students. Ugugaw. Gay la ra ya. Sophia Matias, Lynn Coronel. Walay belated birthday greetings nen Sophia Mamaril Matias ed kinen abalayan Mario de Vera. Happy, happy birthday kono. Daily Norsagaray, John Dexter Kalimlim, Ernesto Muzada, Rusty de Vera, tan si Magdalena Rabago. Aray kabiangan na man-birthday kono natan si Lodi, 83 years old la ya man-birthday kono natan. 4 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabwasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Wadya ni ray karuman ya pakabat manlalapud saray manangantabay. Matagumpay na naisagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang isang medical at dental mission sa Barangay Kalawaan, Pasig City. Pinangunahan ni Doktor Roel Aparato ang nasabing aktibidad, katuwang ang medical at dental team ng ahensya. Layunin nitong maghatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga residente ng komunidad. Sa isinagawang misyon, umabot sa 148 na indibidwal ang nabigyan ng medical check-up, habang 32 naman ang nakatanggap ng dental services. Bukod dito, 28 katao ang sumailalim sa electrocardiogram upang masuri ang kalagayan ng kanilang puso. Namahagi rin ang PCSO ng libreng gamot at bitamina sa mga benepisyaryo. Nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat sina Pablito Jimenez, Pangulo ng Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, at Raymundo Abusejo, Pangulo ng Ismar Homeowners Association Incorporated, sa tulong na hatid ng PCSO. Patuloy umanong magsusulong ang PCSO ng mga programang pangkalusugan upang maabot ang mas marami pang nangangailangan sa iba't ibang komunidad. Yan ang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. What's your magic? Huwag mag-panic. Dahil may Huwag uneasy, sa mas kalakaan. Bouncing back so easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance Center, kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa'yo. Shopping Kalayaan. Shopping Kalayaan na. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Madali na ba mag-cash in sa Bingo Plus? Official partner na namin ang Bayad Center. E license ba yan ng PAGCOR? Kaya responsible gaming lagi and fun gaming na may insurance. Sa PhilFirst, insured ang wallet mo ng 1 million pesos. Safe nga! E talaga naman, e-fast sa Bingo Plus. Tandaan, gambling for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Visit responsiblegaming@pagcor.ph. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Jackpot Bomb! Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Jackpot Bomb! Makaroon sa Charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Makaroon sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ako po si Lilibet Caballero Loro, taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Noong 2015, mayroon akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi mayroon akong hinahabol na trabaho eh. Kasi mayroon akong 10 barangays na dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Sigeng overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, nakabalita ako na mayroong Ecarma daw, ano, kaya destroy the diabetic. The sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Kasi dalawang beses ako mag-dialysis eh, Monday at saka Huwebes. Tapos, makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Nga, hindi ako makalakad ng, ano, matulin. Dito lang ako sa bahay. Yung barangay ko, puntahan ko lang kaisa ng dalawang beses, isang semana. Nung nakatake ako ng Ecarma, makalakad akong matulin. Tapos, hindi na ako ano man, mahilo sa ano, pagsakay, pag-commute ng jeepney. Okay na. Nung una, hindi ako, inalayan ako ng husband ko. Okay lang Ecarma tea. Kasi makabawas naman tayo sa ating mga kinain eh. After taking dialysis, ano, magkuan ng dugo sa, kuan, sa sugar. Nababa yun talaga. Salamat po sa Ecarma kasi kung wala pang Ecarma, wala akong ma-take eh. Palagi akong dialysis. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ako ay si Maria Lunag ng Cordon, Isabela, 16 years old. Yung asawa ko may diabetes, cholesterol, may high blood. Narinig ko sa radyo, mabisa daw yung Power Capsule. Bumili ako, pinainom ko sa asawa ko. Gumaling siya at lumakas. Kayo, mga kabarangay ko, gumamit na kayo ng capsule. Kalusugan mo garantisado. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Kapag lumipas siya, Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan, Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Kapag lumipas siya, Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Para sa ating kaligtasan, iwasan ang faulty electrical wirings na karaniwang sanhi ng sunog. Kung may naputol na kawad ng kuryente, ay agad ipagbigay alam sa Cenpelco. I-unplug ang inyong mga appliances kung hindi ito ginagamit. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa pamamagitan ng City Cooperative Entrepreneurship and Livelihood Development Office, isinagawa ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City ang isang profiling activity sa Barangay Gamata. Layunin na maitala ang mga indibidwal na may kabuhayan sa paggawa ng kulungan ng manok at tradisyonal na incubator. 30 katao ang na-profile, pawang may magkakatulad na kasanayan sa industriya ng kawayan. Nabuo ang Manggagawang Kawayan ng Gamata Association at nahalal ang mga opisyal nito. Ayon kay Mayor Julier Resuello, tutulungan ang samahan sa pagkuha ng akreditasyon mula sa Department of Labor. Labor and Employment. Ito ang magbibigay sa kanila ng access sa mga programang pangkabuhayan, teknikal na suporta at iba pa mula sa pamahalaan. Paliwanag ni City Cooperative Officer Arlene De Vera, ang samahan ang nagiging ikalawang organisasyon sa lungsod na kinikilala sa ilalim ng sektor ng industriya ng kawayan. Para sa mga news update mula sa San Carlos City, Pangasinan, manatiling nakatutok sa DWIC 89.3 FM Dagupan. Ito si Liway Iparraguirre, nagbabalita ng tama, maglilingkod ng tama. Personal na binisita ni Governor Ramon Lico III ang pamilya ni Mary Ann De Vera sa Basista, Pangasinan upang ipaabot ang pakikiramay ng lalawigan. Nasawi si Mary Ann sa Israel matapos tamaan ng bomba noong Sabado, Pebrero 28, ang gusaling kinaroroonan nila ng kanyang alaga dahil sa nagaganap na digmaan ngayon sa pagitan ng US at Israel at Iran. Kasabay ng pakikiramay at paghatid ng tulong pinansyal sa pamilya, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ng lalawigan sa Department of Migrant Workers at OWWA, maging kay Israel Ambassador to the Philippines, Dana Kurz, para maasikaso nang maaga ang pagpapauwi sa mga labi ng biktima. Tiniyak ni Governor Ramon Guico ang kinakailangang suporta ng lalawigan para sa asawa ni Mary Ann na nasa Israel. Kinikilala ng lalawigan ng Pangasinan ang tapang, sakripisyo at kabayanihan ni Mary Ann habang tinutupad ang kanyang tungkulin bilang OFW sa Israel. Abangan ang susunod na balita mula sa Kapitolyo ng Pangasinan. Ako po si Susan Yadaw, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Sakey a barangay kapitan ditan ed baley na Lingayen so pinaltog, atateng, gimira. Kanyan kabaten tayo tan ed panamegley nen Colonel Marjun Gonzales, say Chief of Police na baley na Lingayen, no anto la kasi so update nilira ed satan ya agawan shooting incident ya sakey a datin pulis tan, I think, barangay kapitan or former barangay captain. Good morning, Colonel. Yes, sir. Good morning, sir. Yes, nayarin naala tayo detalye nilirad satay gawa nin pamatey kinen Barangay Kapitan James Fernandez? Yes, sir. Yes, sir. Agawa may insidente to, sir. Prior to may incident, nanlapud abung day Kapitan, ex-barangay Captain James Fernandez, sir. Ya onsegep dimad tiki na Barangay Tibaol. Dulag, ya Dulag. Mangaliw, ta kasi wala ray singa kien, sir, eh. Wala ray singa talipapadan man ed tagi na dike. Nata mangaliw na may siraen day arap-arapi to, sir. Then, ya manlapu man abung dad Barangay Tumbar, nen kapawil to, sir, according ed saramay witness tayo, tinumbok la na akamotor. Minsan, aman la, sir, tinutukan da la ed beneg, sir. Boundary na Barangay Dulag, interior road na Barangay Dulag tan Barangay Tumbar, sir. Tumbar. Pasempet la ed abung to. On, sir, awit to may sinaliw ton, may singa sira da ya iloto da. Okay. Antoy singa, antayon motive to tan ed pamatey kinen former Barangay Captain James Fernandez, eh? Wala ray, yan, wala ray kinen si, base tan paniimbestiga mi, wala la ray singa old grudge to, sir. Sakey a pamilya met dia, Barangay Tumbar. Pero sakey man ya nanengnengan mi, sir. Okay. Minsan, wala ni ra may arum, sir, ya kinira, instances. Pero, no anggapo ni konkreto mi, sir, no anggapo ni konkreto min ebidensya, kanyan say ginawa mi, sir. Amay mismon witness mi, ya akanengneng ed samay during the time of incident, sir. inalaan mi witness, aman ni so unaan min in-file. Then, iraram no makala kami iray substantial evidence ya mampapatunay, it's either documentary or physical, nangilaem kami ed samay impan-file mi kaso na siam iran John Does ya accordingly, ed saramay pamilya da ramay biktima, insan iraramay impan-imbestiga mi, ya wala ray arum ya involved ya totoo. Lipasen ed satan ya prior ed satay yan impamatey dad kindi ex-barangay Captain James Fernandez, sir. Di ba datin pulis ya si Kapitan James Fernandez? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Naren yo la may suspect? Amay according ed saramay, yan, sir, amay mismo, since nen 2012, pinapaltog da la ran sanasawa. Pero akaligtas ira, sir. Then, aya la, amay amaltog ed saman ya suspect natan, amay aya natan, ya narel ni, sakey, sir. So, amay suspect nen saman 2012, batik laman, natan pinmawil. On, sir. Accordingly la lamet ed saray intel community tayo, amay ayay narel tayon suspect together with their used getaway motorcycle. Ya recover mi met, sir. Few days, paaligid-aligid la. That's why, nan imbalita dad sikami, nampakandak kami Oplan Sita, ditan na Pasig. Same ed samay description na too. According sa diad intel community tayo, sir. Okay. Amay motorcycle ya ginamit da, amay motorcycle ya ginamit da, wala lad sikayo met, akin met laman. On, sir, on, sir, on, sir. Airtight. Pinarel, sir. Okay. Say pinarel, sir. Amay driver to may motor. So, si wala lad sikami may ngaran to may driver na motor, sir. In-reveal to la may witness. Okay, so say narel yo, amay gunman mismo? Yes, sir. Amay gunman mismo, amay nanggalaw ed kindi, sir. Okay, so old grudge so tsorya yo ed saya? Yes, sir. Yes, sir. On, sir. Ikinta yo, aliwan politics met? Basit samay kin ko, sir, aliwa, ginmapod politics, sir, eh. Pero singa akin laman naging sutilan so analyzation mi, sir. Nen sutilan ed politics, naging pinersonal da la, sir. Nen saman, ano saman politics nga inira, amay samay, amay diad politiko, no siopay talagan manalo, matalo, kuanto ra ed panagkandidato. Pero asumpal laman, sir, naging personal la. Ya, okay, oo. Accordingly, ed analyzation mi, sir. So, sakey man ya theory, sir, ya tutumbuken mi. Okay. Oo. So, gabay yon ibaga, tinalaranan da la diman ed satellite market. Andi, sir, kaepas tod diki, sir. Oh, kaepas tod diki. So, oo, pasempet lad abung, insan da la pinaltog. On, sir, on, sir, on, sir. Pero nankandak ki met lay kin, idan ta ki balabat na kinta, kabaten ko tan si James, eh. Barkada tayo tan nen saman, active ni ed, yes, pulis. Wala tay antayo ya sikato et naging suspek met ed gawan double murder? Double murder, sir, agko masyadon. Oh, sanama so singa sikatoy suspek ya amatey, pero acquitted ed satan a kaso. Wala tan a naistorya da, sir. Balet min mambabacktrack na record, sir. Sasabian kon kikinen, sir. Nenengnengen. Et natan, sir, maong labat, sir, ta akapan-reveal si victim, nen ibabatik dad ospital together with our invest, akapan-dying declaration. So, anengneng to? Witness. Anengneng to, abirbir to ni? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Kanyan aka-undying declaration ni sir, ya warman met may anak to ya datin pulis. While on kin kami investigation, sir, ag mi anta, akin dati-dati met, sir, wala ra may CCTV man ed Barangay Tumba, akin during that time. Ono, aderal. Oho. Ano? Oo, sir. Kato may sakey a nenengnengen min kien. Angga, aha. Paniimbestiga mi. So, diad pakanengneng yo, premeditated itan? Agko ninibaga natan, sir. Kasi ongoing, kasi gabay ko daya, sir. In-depth investigation, tapian walay advice mo nen si Sir PD tayo, Sir Mercolio, ya airtight mo tayo panag-file moy kaso. Agko labay a na-dismiss tan, kuan to siya. Oh, dapat talaga airtight. Sir, oh. PD. Aga nayari tayo ontan. No siopa tin ankasalanan, sikato. Kuan to nen Sir Arvil, sir, siya nen angalak na guidance. Oh. Sir, kasi report ko sikara. Okay. Anton kaso so in-file yo? Homicide o murder? Base sa may, sir, endorsement ni sir, sa inyo ni sir, for proper disposition, sir. Natan, in-elevate nen duty fiscal, sir, si Sir Fiscal Katunggal, in-elevate to murder. In-elevate to murder, okay. So, yes, sir. Amay suspect? Kasi, no, Amay suspect, wala lad custody yo, Colonel? Yes, sir. Yes, sir. Agaway 9:43, sir. During our hot pursuit operation, nalami na mga alas 11:30. Ag ni akabatik, waman ed area. Yeah, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Diman mismo abung da. Okay. Nankandak ki met la na paraffin test? Yes, sir. Kompleto la, sir. Anto, positive? Ang kami na alagaren mi labat la may result na crime lab, sir. Kasi, okay, aman mo so bilin na PIDMU tayo, sir, may Provincial Investigation and Detective Management Unit, sir, na provincial office kasi walay instruction nen PD, si Colonel Mercolio, sir. Sir. Okay, so, siguro, ilaloan tayo ya atan a kaso et airtight tan nanengneng ni no siopa ray arum ya involved ditan, no? Involved, sir. Anggad saramay mastermind, sir, onasa ira dia ed baley na Lingayen, sir, ya ag mi tandaan tan anggad ag mi nakikin may mastermind to tan, sir, ya nanggawad satan. No siopa ra ratan. On, on. Okay, so, Yes, sir. Congratulations ed satan ya early solution na abitlan na krimen, Colonel Gonzales. Yes, sir. Good. Thank you, sir. Good morning. Yes, another issue. Laen ko pala yan pankanawnawa. Atay ibabaga dan papaway ed saray online na media or diad social media, ya you are a protector na satay peryahan. Ako, actually, sir, agko labay lan patulan tan eh. Kasi no napansin yo, saramay mankokomment, sir, iraran man may totoon makangkabat ed siak, sir. Antayo met tan, sir, nen nampulis ak ditad Dagupan. Antayo met tan, sir, no antoy impanserbisyo ditan, insan impanbilay ko, mamumotor ak labat, sir. Okay, okay. Yan, makakalutak, iraramay kin, sir, lanti, amay, iraramay say kuan ko, pati si misis ko, iraramay makangkabat ed siak. Kaya na mo labat agawa, iraramay makangkabat ed siak, anta da met so ugali. Kaya na mo ratan, iratay mankokomment ditan, agda kabat, ditan agko met ira kabat. Kaya na mo labat ira, kuan ko, sir, wala met iray timatawag ya kakaaro tayo, sir, ya concern. Amay in-advise-an da met, ya, yun. Actually, iramay kakaaro tayon attorney tayo, sir. Tan, yan ira, say gabay da, file-an mi kaso, sir. Wala, atay naangikinad sa country mi, ako sangkabat, sir, eh. Okay. Basta akin antoy, akin ontan so ginawa tod siak, sir. Pero walay piryaan. Pero walay piryaan ditan ed baley na Lingayen, saray kabarangayan. Anggapo, sir. Anggapo, sir. Anggapo la, sir. Okay. Yes, sir. Onleles a labat iraratan no wala ray pista. On, sir, pero nen agawa man, sir, impaerep ko la. Okay. So, so far. Kayo dyan, kampawil la ditan. Okay. Kampawil la ditan. Sir, yes, sir. Pasensya ki la, sir. Okay. Oh. Ay, onlilibra, sir, ed kada barangay. Okay. Barangay official. Okay, busy kayo maong, kanyan paksutan ko la ya interview. So, thank you very much, Colonel Gonzales. Yes, sir. Thank you much, sir. Pakanawnawan yun, in-interview yo ak through phone pa, sir. Okay. Yes, at least, na-heads up ira. Hey, thank you very much, kinen Colonel Junmar Gonzales. Si tatawagen da yan Big Boy. Datin hepe na CIDG diad luyag tayon Pangasinan, datin hepe ditan ed Malasiqui, datin hepe ditan ed Calasiao, natan wadtan ed baley na Lingayen. Si amigo tayo man, si Kapitan James Fernandez, datin pulis met itan, atateng, agagi mi ra. Sikato so sakey met ed samay dinukdok dan suspek ed impamatey ed samay amigo ti met ya managpalapag, sanamararatan. Agko tan nalingwanan ta 1990, July, siguro, antis na yegyeg, eh, ta nen kinet lalamayan da na buget kin yegyeg. Basta July 1990, nen pinaltog may amigok ya si Frank tan si anak ton si Jonah. Say suspek, aya, si James Fernandez. Siningkat, narel, akulong, dinmalan ed kaso, binista, pero acquitted. Siguro, anggapoy talagan ontan lan ebidensyan makapangipaneknek ya sikaton talaga so nanggawa na abitlan krimen. That was 1990, 36 years ago, ditan met lamlamang ya pasen. Atateng, agagi mi ra, may nakar to Kibaol Bridge. O Kibaol Dike, kuanko komon, Kibaol Dike. Diman a area. Antis ya onsempet. May amigo tayo, July. Bulan na July tan eh, 1990. Agko nalingwanan ta mga July na 9, linma nid abung. Anniversary mi ed saman a birthday na anak ko, anniversary mi, ontan. Pero July 6 may kasal ko. Basta ontan ya area. Natandaan ko kasi, kaya na-recall ko. Et natan diman met ya area, samaltogan da samay amigok, kumpadrek ni, ya say suspek aya si James. Ditan da met manaya pinaltog. Ditan ya area met, amay kulay Kibaol Dike, paleksab la, paula lan manedabong to. Atay Dulag kasi ya barangay, duaratan. Walay Dulag Binmaley, good morning manaya. Ed kinen kumaring Wilma Domingo, ditan ed Dulag Binmaley. Tan ray pamilya Rosario ditan ed Dulag Binmaley. Wala met so Dulag Lingayen. Good morning ed kinen amigo Cesar Ramirez tan si Grace Mararak Ramirez. Kanya natandaan ko man ya agawan insidente. Ayay suspek ya si James, sikato met natan so pinaltog da ditan ed satan ya area. Ta abayag tayon police beat reporter nen saman, kanyan kabkabaten tayo ya. Si James. Naging investigator met itan. Nan barangay kapitan ditan ed Barangay Tumba. antis ya ompatey, walay dying declaration to tan, binitla to no siopaman so amal to ed sikato nia. Daily Norsagaray, yung rehidor na City of Intramuros, Dagupan. 34 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Wadya ni ray karuman ya pakabat malalapud saray manangantabay. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya. Tara na! Dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Ako po si Veneranda Escabas, 64 na taong gulang. Nakatira ako sa San Vicente, Liloan, Cebu. Dati ang aking sugar ay 300 plus. Ngayon, after 2 weeks, bumaba ng 218. So, yan, nagpasalamat po ako sa produkto sa Ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. Always more, para lang sa'yo. Shopping kay gaan. Shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Misis Flordeliza Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano a tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, dati agas nga Pau de Arco, pinagas ko. Mayat met ti epekto na. Diti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Dati Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, han nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpagas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Nanlapo ang number one Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Pinaigting ng Manaoag Municipal Government ang kanilang paghahanda kaugnay ng Centennial Coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Ito ay gaganapin sa April 22, 2026. Ayon kay Mayor Jeremy Ajerico Rosario, lahat ng aktibidad sa labas ng compound ng Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag ay nasa pangangasiwa ng lokal na pamahalaan. May mga binuo na special committees para sa security, traffic, first aid at iba pa. Aktibo na ang koordinasyon sa PNP, Philippine Army at sa mga ospital at rural health unit sa mga karatig bayan at lungsod. Kaantabay din ng LGU Manaoag ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ilang araw bago ang canonical coronation ng Our Lady of Manaoag, uumpisahan ang truck ban at rerouting ng mga sasakyan. Tinatayang aabot sa 1 milyon ang dadalo sa nasabing okasyon. Panawagan ni Mayor Rosario sa mga dadalo, magsuot ng komportableng kasuotan, magdala ng tubig at pananggalang sa init ng araw. Inyong napakinggan ang Manaoag Info News dito sa DWIZ 89.3 FM, Dagupan. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo! Totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone, o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! Oh, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Si Julita Kilampang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking binawas. From 568, ayun, nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, na yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pagbabawas ko, halos araw-araw malaking panagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw, mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. DWIZ. Mula umaga hanggang gabi, updated on air and online. DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. 44 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Orly in the Morning. Good morning ed kinen Marlene Jimeno, Alex Centeno Rosal, Charito Lumibao, Paolo Soriano. Sabi niya, o Ka Edwin, sabi niya, overdrive yung volume sa streamer. Ayan, Ka Edwin. Overdrive yung volume sa streamer, sabi ni Paolo Soriano. Renato Villanos, Lynn Coronel, Ramel Velasquez, Napoleon nating lahat, Napoleon ko, former barangay captain Sunny Hunatas ditan ed Salaan, Mangaldan, Sunny Hunatas, malasalasas, inawa ya onsabin tampol. Patrick Molina, Professor Diego Virginia Lida, Marites Soriano, Noel Mejia, Ron Tandok, Armando Segundo, Christina Cabugao Ocampo. Professor Diego Lida, kumusta ka na? Saan ba ang area mo ngayon? Okay, no manderengel si JC Gakuya Quinto. JC Quinto Gakuya. O, taga kabandaan ta ka, Nabli, Pantal. Indoria balet ey. Wadya ra ramay ID m, wadya may national ID m. Tan samay COVID vaccination card mo. JC Quinto Gakuya na Nabli, Pantal. Wadya pati may wallet mo, ha, naplag mo o adukotan ka. So, no manderengel kayo bilbilang ditan, kanayon yo ya si JC Gakuya ditan ed Pantal. Kabandaan, pero kuan ta, no iner ditad kuala mo Pantal, Nabli. No wala ka ed beneg na Petron, o no wala ka beneg na PLDT. Ta met la, agak masyadon kini. Ano, ompapaway ak ed abung, palbangon. Onsempet ak na mga labi, agak met la ompaway. Kanyan agko la halos kabkabaten iray totoo ed barangay ko. Nako. 48 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Baleg la lamet ya issue yay narel ditan ed baley na Calasiao. Dimad mismod barangay nen Mayor Patrick Caramat ditan ed Barangay Nalsian. Good morning ed kinen amigo Carlito Bandong. Pasensia ki la no agak maka-reply ed sarayay query yod siak dia, aderal yay messenger ko, akin kasi. Ha? Aderal. Pati ramay in-forward ko ran message, agko la ingen nalukasan. Ayay messenger ko, atati, agagi mi ra, et singa agko met nalukasan, kanyan paspasensia kayo, ha. Wala ray mensahe yod siak ya tetepeten yo et agko naebatan. So, malaknaban so kampanya kontra ed iligal ya droga. Ditan ed baley na Calasiao, pinabli mi ran dumerengel. O, yan. Di, basahin mo doon. Di mo basahin yung mga reactions. Yung volume daw natin. O, itong nag-chat-chat sa atin, eh, may ano yan. May sound system ito. Ay, amigo tayon si Carlito Bandong, kintan itan eh. Meticuloso ed sound niya, ta drummer ya. Wala met iray paparintaan to ran sound system. Kanyan anta to so kilatis na saratay sounds. So, pangalawa la, mikadwa la, mikatlo la mo ya angipalapag ya. Thank you, ah. Ay, in-fine tuning mi la ya, eh. Nen Holy Week, di ba, pigay agew kamin off air. Ginawa so panayos, fine tuning na sayay signal tayo. Onong samay kuan ko, mapalasapas. Tuadtan ya kampanya kontra ed iligal ya droga ditan ed baley na Calasiao. Amay pinaltog da met ditan ya ibabagan tricycle driver, ompapaway ya dakel met kuanda so ontan lan nga criminal records to nia. Nako, kanyan mibabaga tayo lanti no wala ray ontan ira, et wala ray recidivist odino incorrigible, magano na balang. O, ayay subsidy, ah. Ayay subsidy na gasolina ya iter kono na national government, antis ni ya gawaen da ya, wadtan la, gagawaen da lad tan ed baley na Calasiao. Di ba, natandaan yo ya kinatongtong nen Mayor Patrick Caramat iray gasoline dealers? Ya itdan na say discount iray kabiangan na saray legitimate iran franchise holder. Tan saray dumaralos. Okay, mantetepet si Antonio Almasan, antoy narel ditan ed nalsian Calasiao? Shabu. More or less 1 million worth kantidad na satay shabu, droga, ditan ed baley na Calasiao. Arum ni ran barangay ditan, dakdakel la so talagan narel ditan. Kanyan puspusan so kampanya kontra ed sararatay iligal ya droga ditan ed baley na Calasiao. Agaylay tepetepel yo met ey, awa. Anta yo la lanti no antoy gawad sararamay apalabas ya panaon ya war on drugs nen datin na Presidente Rodrigo Duterte, di ba? O, anta yo met la no iner so karakel na sararatay wadtan iran apatey ya suspected drug users and pushers diad bansan Pilipinas. Iner, Bulacan, diman ed Bulacan. Siopay provincial director diman? Sikayo, gising nga ag kayo ontatakot, ha? Natan, porke sananey lay presidente, tan medyo malukak, sayan tayo lagi. Manatalonggaring kayo, ha? Ag kayo mannununot ya manggawa na krimen ditan ed baley na Calasiao. Wag sa Calasiao. Amay ibabagak lanti, akin et aga ontonda ya so illegal drugs? Mas dakdakel ni so supply na droga nen say gasolina. In every nook and corner, halos ed kabarangayan, wadtan iraratay illegal drugs activities. Ya amay ibabaga lanti nen Presidente Digong, "Wag mong susubukan yan, madidisgrasya ka," kuanto, antoy nagagawa natan lapud sararatay panagusar na illegal a droga, amayamay so natitigway so bilay to nia. Ania no ag kayo ontonda, may kahinatnan kayo. Kung hindi sa kulungan, sa sementeryo. Okay, anggapo lay malaem ya oras tayo ed sayan programan Orly in the Morning. Kantabay ko ed technical side. Good morning manaya ed kinen Master Sarlo Gonzales, walay session natan. Aray kabiangan na SB, Sangguniang Binata. Say pankalawan nen Antonio Almasan, walay nanaerel ed Calasiao, akin anggapo konoy nanaerel diad Dagupan, Arellano, Bani, kuanto. Ay, dakdakel met lay narel ditan ed Aling, tan diad sentro Patalan. Aramay arum a suspek ditan, atitigok-tigok la ra amo, di ba? Kantabay kod technical side, Ka Edwin Inong. Ngayon lang gumanda ang signal nung patapos na akong mag-program. Narengel ko lad earphone ko. So talagan na-sound. Nako. Thank you, Ka Edwin. Talaranan yo la so programa na Karambola, tilak ko la langola so baleg kon pisasalamat ed balang sinansakey ya anggapoy sao yo mantabay ed sayan programa tayo. Aramay arum ya agko abasan na kangaranan, ta walay diferensya to yay computer ko. Nadidelay o nalilit iray ompapaway iran message yo. Good morning, Doktora Mela de Vera Carreño. Thank you, thank you. Sararayay reading glass ya iter ton panangaro parad saray avid listeners tayo. Pati matay pinya tan matay pulsa, iyaalaan da la na satay reading glass. Ta say rason da, aputer may handle, aputer, o, naplag ko, ay, nako. Walay mangala, duara, talora. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and only in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation, noon hanggang ngayon, 73 taon sa Dagupan, 89.3 DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 8 o'clock. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So sulit! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. ACS. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Miyembro ng ALC Group of Companies. Panalangin para sa kapayapaan. Ina ng lahat ng mga bansa. Panginoong Hesukristo, Anak ng Ama, ipadala mo ngayon ang iyong Espiritu sa sangkalupaan. Loobin mong manahan ang Espiritu Santo sa puso at diwa ng lahat ng mga bansa, nang mapangalagaan sila at mailigtas sa panghihinawa, kasawiang palad, at salot ng digmaan. Nawa ang ina ng lahat ng mga bansa, ang mahal na Birheng Maria, ay aming maging tagapagsangalang. Panalangin para sa kapayapaan. Ang lahat ng opinyon at pananaw ng susunod na programa ay galing sa mga host, anchors at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWIZ News, Aliw Channel 23 at Aliw Broadcasting Corporation. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Petron. Petron knows you deserve only the best. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng PAGCOR. Karambola sa DWIZ. Programang sasangunin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ. Tatalakayin, hihimayin, at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIZ. Programang pwede kang mag-reach-out pero pwede ka ring ma-scratch. At ngayon, narito na ang inyong mga karambolista at ang programang Karambola sa DWIZ. Magandang, magandang umaga, Karambola, Aliw, Channel 23 at DWIZ 882, April 10, 2026, Biyernes. Ako po si Conrad Banal. Mga kasama natin, baka walang pamasahe. Walang pamasahe. Nako, Diyos ko. Mapapanood, mapapakinggan ang Karambola sa aming website, www.dwiz882am.com. I-download DWIZ 882 app. Live tayo, Facebook, YouTube. Follow, subscribe, like, share, and comment. Mapapanood din ang Karambola sa Digital Free TV Aliw Channel 23, Cignal, Sulit TV, Satellite TV Plus at GMA Affordabox. Good morning sa inyong lahat. Okay, eto po. Sariwa-sariwa, kahapon lang sinabi to ng presidente, tatlong measures. Tatlong measures po daw dahil sa taas ng presyo ng fuel. Ang malaking problema natin, yung fuel cost. Tatlong measures po. Number one, basta public utility vehicles, pampasahero. Wala exception. Siguro to, magmula tricycle hanggang provincial buses. 10 pesos per liter discount. Okay, 10 pesos per liter discount. Yan. Number two, magbibigay daw po ng, ano kaya ito tawag dito? Ayuda. Pero by measure eh. 40 to 100 pesos. 40 pesos to 100 pesos bawat kilometro na babiyahihin ng PUV, Public Utility Vehicle. 40 to 100 pesos. Okay? Yan po ay karagdagan na kita ng mga driver at operator on top of the pasahe. Yung pasahe ng mga mananakay, bawat kilometro, may dagdag na 40 to 100, regardless of number of passengers. Kahit isa lang ang pasahero mo, wala kang pasahero, puno ang jeep mo, wala, whatever, meron kang dagdag na 40 pesos to 100 pesos per kilometer. Okay? Pero gagawin lang po yan yung hindi rush hour. Off-peak hours. Yan. Ngayon, yung mga mananakay, winner, para sa inyo to. Meron kayong 20% discount. Magkano pamasahe mo? 10 piso? 7? 13. So, minus 2 pesos yung 3 minus 60. Tama ba yun? Oh, 62 pesos. Minus 2.60 ka. Bali 10.40 ka na lang sa 13 pesos. 20% discount daw sa customer. Yan, tatlo na yan. Ayun. Napakaganda po. Yan daw po ang rekomendasyon ng komite. Ang tawag doon sa komite, eh, Unified Package for Livelihoods, Industry, Food, and Transport. Yan. Ito lamang ang tanong ko eh. Napakagandang plano. Paano kaya ipapatupad yan? Bener, meron ka bang ano? Paano ipatutupad? April 15 na po yan. 5 days. Ano ngayon? A-10. Bukas, a-11, a-12. 13, 14, 15, Miyerkules next year. Next week. Next year. Hindi naman ganun kabagal ang gobyerno natin eh. Kayo, bakit nyo sinasabi? Next week. Miyerkules next week, gagawin na raw po yan. Yan ang announcement ng presidente sa kanyang Facebook page. Na-post niya po yan. So, starting April 13. Ang iniintindi ko dito, halimbawa, yung 10 pesos per liter discount sa lahat ng public utility vehicles. Along major roads muna raw magsisimula sa Metro Manila. Okay, Commonwealth Avenue muna sa Quezon City. Yan, Commonwealth. Alam kaya, ang mag-i-implement daw po nito, ang Department of Energy. Pare, 10 pesos discount, public utility vehicles, sa bawat load nila, per liter, 10 pesos. Ang DOE. Okay. Suggestion yan? Good morning. Gagawin na sa April 15. Good morning, good morning. DOE ang gagawa. Magsisimula daw yan sa Quezon City, Commonwealth. So, ano to? 10 pesos discount. Mayroon silang listahan? Wala. Di pa alam. LTFRB yan. 5 days na yan. Hindi, ano yan eh, DOE. Oo nga, pero LTFRB ang maglilista ng kung sino yung mga jeep na yan. Kasi Ngayon, ano ang mechanism nito? Anong mechanism niya? Paano yung discount na yun, babayaran ng gobyerno sa gasoline station? Suppose, dapat ganon. Kung saan-saan ba, or there are designated gasoline stations? Ang overseer nito, Department of Energy. Kaya nga, Siguro, para daw masiguro na yung subsidy ay talaga mapupunta sa mga public utility vehicles. Yes. Paano, yun na nga, the mechanism is what is Ilan daan pong gasoline station. Lahat yan masusupervise ng DOE para masiguro. Kasi magke-claim yan later on ng 10 pesos discount sa kanino? DOE? Hindi pa alam ano mechanism eh. They'll put up the mechanism. Okay, we'll wait. Alam mo, the devil is in the details. That always, always in the details. Okay, paano po masisiguro yan na walang, kumbaga, parang maging flood control to? Hindi naman. Hindi, siguro. It is ghost, one of the most ghost public utility vehicles. There are two things that can happen na medyo makakapag-mitigate dun sa ano. Sa dayaan. Dayaan. Number one, designated yung mga gasoline stations. Meaning, kung saan kayo. Para ilan lang ang imo-monitor. Lahat ng Petron na ganito, yan, something like that. Oh, dito lang kayo. Ito lang ang aming kakausapin. Hindi kahit sino. Hindi kahit sino. Number one. Pwede yan. Number one. Eh, wala pang sinasabi ang DOE. Number two, yung listahan ng mga those who can avail, the eligible, ano, availers. Eh, siguro, basta mukhang public utility vehicle ka, pwede ka. Ah, hindi. Hindi pwede yun. Yun nga ang problema eh. Okay, sabihin mo, pare, may designated na fuel station. Stations. Yung fuel station na yun, pwede niyang ilista kahit yung kotse nung kanyang biyenan. Precisely. Yung kahit makaaway niya yung biyenan niya.